corazón valiente que no teme a lo que siente. Fernanda, tú. Llévatela. ¡No! ¡Fernanda! Si se acercan, lo mato. Si me disparan, morimos los dos. Te lo juro, Juan Marcos. ¡No, no! Está superado. No lo puedo dejar ahí. Recuerdo peleas. Recuerdo armas. Cuando te vi sacar tu arma, yo no tuve ningún miedo. No me asusté. Dámela. Siento que sé manejarlas. Sentí que estaba preparada para defenderme. No tuve miedo. Todo lo contrario, me sentí fuerte, me sentí segura. Es una extraña combinación, ¿no? Alguien que sabe de armas y conoce de recetas de pasteles. ¿Y si soy una ladrona? ¿Y si soy una mala persona? ¿Si soy una delincuente? Bajen las armas. Deja al niño, Fernanda. ¡Bajen las armas, dije! Por favor, hagan lo que ella dice. Bajen las armas. Hagan lo que ella dice, por favor. Fernanda, no puedo creer que haya sido tú. No. A ti. A ti es el que debí matarte, Miguel. A ti, desgraciado. No. Por favor, Fernanda, deja a mi hijo. ¡Déjalo! Todo fue para que me amaras. Yo estuve condenada desde que te conocí. Estuve condenada a quererte, a amarte, a hacer todo por ti. Estoy loca por ti, loca. Por ti hice y haría cualquier cosa, Juan Marcos. Nadie te va a amar como yo, nadie. Nunca supiste valorarlo. No, tranquila, Fernanda, tranquila, por favor. Tranquila. Tú pudiste detener todo eso. Pudiste ponerle un final, pero no lo hiciste nunca. ¿Sabes qué? Ahora es tarde. Ahora tengo tu hijo. Ese hijo que nunca pudimos tener. ¿Te acuerdas? Ese hijo que debió haber sido nuestro. Por favor, tranquila. No va a pasar nada, por favor. Por favor, por favor, por favor, tranquila. Tranquila, Fernanda. Fernanda. Ella me quiso matar. Esto. ¡Willy! Déjala ir. Ofelia, llama a la policía. Nora está viva. Prófuga. Y debe volver a la cárcel. Que llames a la policía, te estoy diciendo. No. Mamá. Por favor, déjame ir. Déjame ir, que me muero de la vergüenza. No, mírame. Por nada del mundo la voy a dejar ir. Yo no sé qué me pasó. Te lo juro, yo no soy una asesina. Yo no le quise hacer daño. Yo sé, yo vi cuando te lanzaste a esa piscina para ayudarlo. Yo te vi. Porque tú tienes una herida. Y a ti no. A ti no te puede pasar nada, a ti no. Mi odio es contra él. Contra él que le hizo tanto daño a tu hermana. Tu hermana que era una niña buena, una niña noble, dulce, necesitada de amor. Yo sé, mamá, yo sé, pero mírame. Nadie reemplazó ese amor. Nunca, escúchame. Nadie te reemplazó, mamá. Nadie. Perdóname, por
¿Tú sabes cuántas veces yo soñé este momento? Yo sé, mamita. Tenerte así, entre mis brazos. Quiero un auto con el tanque lleno y que nadie me siga. Usted no va a ningún lado. Está cercada. No, no, no. Haga lo que pide. Fernanda, por favor, negociemos. Yo contigo no tengo nada que negociar. Piénselo. Está rodeada, no tiene otra opción. Colabore con la policía para que también ellos colaboren con usted. Suelte a las niñas. ¡Vayan! ¡Tú también, Núñez! ¡Vayan! ¡Sácalas! Llévate a las niñas, llévatelas. Si me amas como dices, no puedes dañar a mi hijo. Es el hijo de Ángela. De la mujer que te separó de mi lado. De esa maldita que se interpuso en nuestro camino. Fernanda. Déjala que siga hablando. Se está enterrando sola. Deja a mi hijo, por favor. Él no tiene la culpa de nada. Yo soy tu marido, te voy a ayudar. No mientas más. Nunca me quisiste. Te casaste conmigo por lástima. Y si no salgo de ese aeropuerto libre, Juan Cruz va a morir. Te lo juro, Juan Marcos, te lo juro. No, tú no puedes ser una delincuente. ¿Por qué no? Sé de armas. ¿Sé pelear? No le tuve miedo a esos ladrones. A ver, Gus, mírame. ¿Cómo puedes estar tan seguro? ¿Por qué no? Porque te miro a los ojos y tu mirada no miente. Porque tú eres una buena persona. Tienes buenos sentimientos, lo sé. Y créeme, rara vez me equivoco. Además, yo me hubiera dado cuenta si tú fueras peligrosa. No olvides que yo fui policía. No me obligues a matarte, Juan Marcos. Fuiste mi único y gran amor. El hombre que me llevó al cielo, al infierno. Terminar contigo sería terminar conmigo. Ya lo intenté una vez. Quise que muriéramos juntos. ¿Qué dices? Sí. Sí, fui yo. Yo encendí el gas aquella vez. Me pareció una idea muy romántica. Si en esa vida no podía estar contigo, quería llevarte de la mano a la muerte. Era tan bonito. Pero conmigo. Aquella vez fallé. Pero esta vez te juro que no voy a fallar. Das un paso más y te vuelo los sesos, Juan Marcos, te lo juro por mi vida. Por favor, Fernanda. Por favor. ¡Suéltame! ¡Suéltame! Me dejaron solo. Ni siquiera Ofelia me quiere ayudar. Dios mío. ¿No tienen piedad por un inválido? ¿Qué clase de personas son? ¿Y tú? ¿Qué clase de persona eres, papá? ¿Sabías que Fernanda era una asesina? Lo sabías y te callaste. ¿Sabes de dónde le viene? Tu madre es una asesina. Eso es lo que debe preocuparte. Y claro, tú vas a volver tras las rejas. Te lo aseguro. ¡Ey! Si la denuncias o si levantas el teléfono para decir que mi mamá está aquí y que está viva, te juro por mi vida, te juro por la vida de mi hijo y de mi mujer, que son lo que más amo en esta vida, que te mato. Vámonos, mamá. Mátame si quieres, pero deja ir a mi hijo. Por favor. Dios mío, yo sí soñaba este momento. Quiero saberlo todo, mamá. Quiero que tú me digas todo. ¿Cómo hiciste para salvarte del incendio? ¿Y por qué no me llamaste? ¿Por qué no me llamaste? ¿Por qué no me dijiste que estabas viva, mamá? Óyeme. Tuve miedo. El mismo miedo que he tenido durante todos estos 25 años. Miedo por ti, miedo por mí. Pero sí busqué acercarme a ti. Claro que sí. Yo llamé a la clínica y me hice pasar por una vendedora de lanchas. No, mamá. ¿Eras tú?
Sí, era yo. ¿Por qué? ¿Por qué te arriesgaste a tanto, mamá? ¿Y por qué viniste? Aquí, a la casa de mi papá. Fue un impulso. Me llené de rabia. Me llené de mucha rabia cuando supe lo que estaba pasando con Fernanda. ¿Cómo lo supiste? Tú compartías celda con Ángela. ¿Está viva? Ay, mi amor. Aún hay muchas cosas que tienes que saber. ¿Más? ¿Más, mamá? Más que saber que mi hermana es una asesina. ¿En serie? ¿Hay algo más grave que eso? Jamás en la vida yo me imaginé que mi hermana estuviera llena de tanto odio. Jamás. Y el único responsable de ese odio es Bernardo. Pobre Fernanda. No tiene salvación. No la tiene. No la tiene. No me obligues, Juan Marcos. Yo te amo. Te amo, pero todo se puede terminar. Quietecita. Tiene derecho a guardar silencio. Todo lo que diga puede ser usado en su contra. Tiene derecho a un abogado. Te odio, Juan Marcos. Te odio con la misma intensidad con la que te amé. Esto no se terminó, te lo juro. ¡Te odio! ¡Te odio! ¡Te odio!